2 жылдың жүзінде менде бірақ 15 жылдық стаждық сахарный диабетім бар еді. Одан кейін гипертония давлениян білесіздер. Одан кейінгі менің өң үлкен қайғым серьез печен, 4 степень. Мен соған қаты дайындалып, балаларымен қоштасып, ағайындармен қоштасып, 18-20 килограмм азып, пастелде жатқан жерімен менің спонсорым Бақытгүл. Апай, сіз өлуге тиісті емессіз. Осынша қызмет істеп, неге өлесіз? Мына витаминді көрдегенде қой қарағым айналайын. Мен қанша дәріні іштім, солар жәрдем бермегенде, сен мына 18 мыңдық витаминіңді айта алмаймын, шырағым бальзамыңды деп. Соны тұтынғаныма 1,5 ай болды. Осыдан 10 күн бұрын результатым 87% серьез печеннен жазылыппын.